بسم الله الرحمن الرحيم. غنديرو حصة أخرى من لي سويت. في هذه الحصة كاين شي حاجة جديدة وهي déterminer la plus petite valeur de l'entier n pour laquelle un est strictement inférieur à 16,4. Alors je lis l'exercice. On considère la suite numérique un définie par, pour tout entier naturel n, montrer par récurrence que un est strictement supérieur à 16 pour tout entier naturel n. Bien, on va répondre à cette question. On a dit que il y a 3 étapes dans une démonstration par récurrence. كاين 3 ديال المراحل. المرحلة الأولى n égale à 0. Pour n égale à 0, يعني غنشوفوا هل u0 strictement supérieur à 16. On nous a donné u0. عطاو لينا u0 ها هو. u0 هو 17. On va le comparer avec 16. 17 est strictement supérieur à 16. إذا u0 est strictement supérieur à 16. بما أن هذه تحققت إذا la propriété P est donc vraie pour n égale à 0. n égale à 0. متفقين u0 strictement supérieur à 16. دابا هذه كتسمى l'hypothèse de récurrence. Supposons que la propriété P, يعني que هذه هي la propriété P, est vraie pour n supérieur ou égal à 0. متفقين؟ ما هي la propriété P هي هذه. C'est-à-dire que يعني que la propriété P est vraie jusqu'à n. Jusqu'à n de grand n. Qu'est-ce qu'on doit montrer? Montrons que la propriété est vraie pour n plus 1. معنى ذلك il faut montrer que n plus 1 est supérieur, strictement supérieur à 16. Pour montrer ça, on va faire un plus 1 moins 16 خصو يكون أكبر من 0. Il faut qu'il soit strictement supérieur à 0. C'est ce qu'on va montrer. Donc on va mettre un plus 1 moins 16 égale. On va remplacer un plus 1, غادي نعوضوه وهذا c'est donné. Alors un plus 1 moins 16. On va réécrire ça, puis effectuer cette différence. 12 moins 16, 12 ناقص 16 هو moins 4. On remarque qu'il y a ces 1 car on peut avoir un cas ici aussi pour factoriser. Moins 4 fois 1, هذا 1. كان غيجيب لنا 1 كار. عندنا A sur B نقدر نكتبوه على شكل A fois 1 sur B بحال 1 A غيعطينا هذا. كيجيب لنا هذا الشيء هذا. On remarque qu'il y a un facteur commun. Donc on peut factoriser par 1 quart. و هذا الشيء ها هو. هذا égal. إذا n plus 1 moins 16 égal 1 quart اللي فاكتوريزي به. شحال بقى هنا هو un moins 16. دابا بغينا نشوفوا لو سين ديال هذا واش بوزيتيف ولا لا. الا كان بوزيتيف الاول اكبر، الا كان نيجاتيف الاول اصغر. غنشوفوا واش بوزيتيف ولا لا. كي داير هذا قلنا بان ان ستريكتمون سوبيريور à 0 هي ليبوتيز دو ريكورونس. on a supposé دينا لهنا elle est supérieure à 0. un moins 16 lorsqu'on change de nombre on change de signe. moins 16 strictement supérieur à 0. إذا هذا بوزيتيف وهذا كي داير بوزيتيف فوا بوزيتيف سي بوزيتيف بلس فوا بلس سي بلس. إذا هذا بوزيتيف كله وبالتالي هذا بوزيتيف. لهذا ملي هذا سوبيريور à 0 اللي هو هذا يعني البروميي سوبيريور دوزيام. إذا الأول أكبر من الثاني. هذاك الشيء اللي بغينا نتوصلوا ليه راه توصلنا ليه. بي اي دونك فري بور ان بلس 1. اذا لا بروبريتي بي اي فري بور توت ان. كيتسمى كان هاد ان دون ان. كنكتبوا هاد الشيء انا مونطري باغ ريكورونس كذا. متفقين؟ هذا بور لا كيسيون دو لا ديمونستراسيون باغ ريكورونس. نو اون كونتينيو.
montrer que la suite UN est décroissante. montrer que la suite UN est décroissante. أولا بعدا خصنا نعرفوا ما معنى une suite décroissante. Une suite est décroissante إلا كان عندنا هاد الشيء. UN plus 1 moins UN strictement inférieur à 0. يعني هاد لو تيرم أصغر من اللي قبل منه. لكن هنا U7 غيكون هذا U6. يعني U7 أصغر من U6. قلنا بلي أن إلا عندنا واحد لا ديفيرونس انفيريور à 0 راه الأول أصغر. داروا مثال 9 5 ناقص 9 غتلقاو بأنه يساوي ناقص 4. متفقين؟ 5 ناقص 9 إذا 5 أصغر من 9. متفقين هذا الشيء؟ لا. إذا ما هي une suite décroissante؟ on calcule cette différence. UN plus 1 moins UN. وكنشوفوا لو سين ديالها إلا كان inférieur à 0 راه إلى décroissante. هذا الشيء اللي غنديرو. Donc on montre que la suite UN est décroissante. Alors voilà, on cherche la différence. UN plus 1 moins UN. Je remplace نعوض UN plus 1 par sa valeur moins UN. دابا هذا خصنا نعوض on va réduire au dénominateur خصنا نوحدو المقامات باش نديرو لي كالكول. هذا نقدر نكتبوه moins 4 sur 4 UN لأن هذا واحد كاين هنا واحد. moins 1 moins 4 c'est moins 3 donc moins 3 quarts UN. 12 نقدر نكتبوه على هذا الشكل لأن هذا واحد. وعلاش كتبنا على هذا الشكل ما شكلوه؟ لأن بغينا لاحظنا بأن ما كاين موان 3 كار هنا. إذا قالوا نقولوا on pense que on peut factoriser. نفكروا بأن نقدر نفاكتوريزيو. إذا هاد بلوس نرجعوها موان فوا موان. هو موان فوا موان. هو هذا موان 3 كار اللي كاين هنا راه ولا موان سميتو جبناه. وهاد بلوس هو موان فوا موان. وهذا راه واحد. تقريبا بوان 3 كار UN موان 3 كار جبنا هنا عندنا A فوا B فوا C. نقدر نكتبوه B فوا A فوا C بحال و موان 12 كي نكتبوه نقدر نكتبوه موان 4 فوا 3. علاش؟ باش نختزل. متفقين؟ إذا on remarque qu'il y a un facteur commun. On factorise. اش كاين اللي بقى هنا هو UN. هذا on a simplifié. moins 4 fois 4 c'est moins 16. مزيان. إذا هاد la différence est égale à quoi? UN plus 1 moins UN est égal à quoi? est égal à هاد الشيء. متفقين؟ كي داير هذا قلنا بوزيتيف لأن UN strictement supérieur à 0. كي داير هذا نيجاتيف فوا بوزيتيف négatif. إذن UN plus 1 moins UN est négatif. متفقين؟ هادشي اللي فسرنا. هذا بوزيتيف وهذا إذن هذا غيكون نيجاتيف كله لأن بوزيتيف فوا نيجاتيف. وهذا شنو هذا؟ هو UN moins UN plus 1 moins UN plus 1 moins UN هو هذا. يعني عندنا هنا UN plus 1 moins UN est strictement inférieur à 0. شنو هذا؟ هو إلا عندنا هذا راه UN la suite UN est décroissante. متفقين؟ هاهي on déduit que la suite UN est décroissante. وقال لك il faut voir est-ce qu'elle est convergente. Pardon, je m'excuse. Je m'excuse de cette déconvenance. C'est malgré moi. Alors, puisque N est alors, quand est-ce qu'une suite est décroissante? Il faut remplir deux conditions. Il est décroissante s'il est minoré et pardon, il est convergente s'il est minoré et décroissante. شفنا بأنها إلى ديكرواسونت. ما معنى مينوري؟ يعني عندها واحد سميتو. ما معنى مينوري؟ سهل. Alors qu'est-ce que c'est qu'une suite minorée? On dit que la suite UN est minorée lorsqu'il existe un réel M, un réel petit m, tel que pour tout entier naturel N, UN est
supérieur ou égal à m. Petit m. M est appelé un minoron de la suite un. حنا عندنا اش عندنا حنا عندنا un strictement supérieur à 16 متفقين strictement supérieur à 16 إذن عندها un minoron متفقين ها هو un strictement supérieur à 16 إذن عندها un minoron كاين واحد هذا سميتو une valeur كاين لا minore إذن puisque il est minoré et décroissante donc il est convergent نعقلوا على أن pour qu'une suite soit convergente, il faut qu'elle soit minorée et décroissante en même temps. عارفين؟ دابا نجاوبوا على سميتو montrer que Vn est une suite géométrique. On a soit Vn la suite numérique telle que Vn montrer qu'elle est une suite géométrique. On va démontrer ça. On montre que Vn est une suite géométrique d'horizon 1,5. On a Vn égale, on nous a donné ça, on nous a donné Vn égale. Donc je vais remplacer Un, pardon, qu'est-ce que c'est que tout d'abord, avant de faire quoi que ce soit, on doit quand même savoir qu'est-ce que c'est qu'une suite géométrique. قبل ما نديرو أي حاجة شوفوا ما معنى une suite géométrique. Une suite Un est géométrique si Un plus 1 est égal à Q fois Un. يعني le nombre Q tape la raison de la suite Un. Chaque terme est obtenu en multipliant le présent par la raison Q. يعني هذا الترم كيفاش نحصلوا عليه؟ نضربوا on multiplie celui qui le terme qui le précède par la raison Q. إلا كان هذا سبعة U سبعة غيكون U ستة في Q كيعطينا U سبعة. U 18 في كيو كيعطينا U 19 متفقين؟ هذا هو اللي سميتو الآخر. إذا خصنا نتوصلوا لهذا الشيء هذا مفهوم؟ إذا غنمشيو دابا حنا خصنا نقلبوا على Vn بلس 1 باش يكون عندنا إيكال كيو فوا Vn. إذا كان هذا راه عندنا اون سويت جيومتريك، ولكن أولا عندنا هنا Vn خصنا Vn بلس 1. Vn بلس 1 نزيدو هنا 1 ونزيدو هنا 1 ها هو، وهذا عندنا ها هو موان 16 12 موان 16 موان 4 نفس الشيء. دابا عاوتاني غنجيبو الآخر. شنو هذا؟ هذا هو Vn، هو Vn إيكال Un موان 16. Vn إيكال Un موان 16. donc Vn plus 1 égale 1 sur Vn. إذن هذه c'est une suite géométrique de raison 1 sur 4. La raison c'est 1 sur 4. Donc Vn est une suite géométrique de raison 1 sur 4. إذا ملي يقولوا لنا la suite est géométrique، est-ce que une suite est géométrique de raison كذا كذا، كنقلبوا على Vn plus 1 نجبدوه en fonction de Vn. توصلوا ليه en fonction de Vn اللي معاه لو نومبر. خص هذا لو نومبر يكون كونستون، ما يكونش ne dépend ni de n ni de rien du tout، خص يكون كونستون. لأن كنقولوا بأن هذه c'est une suite géométrique. فهم؟ مزيان. دابا قال لك مونطري كو Vn est une suite géométrique صافي درناه. on déduire que En كيتكتب على هذا الشكل pour tout entier naturel n puis déterminer les limites de la suite. مزيان. إذا Vn إيكال هذا، حنا قالوا هنا لا كيستيون سي مونطري كو هذا اون ديدويغ، يلاه كنخرجوا من هذا كنستنتجوا منه أن هذا N كتكتب على هذا الشكل. إذا Vn هو هذا، غنديرو 16 لهنا يولي عندنا N اون فونكسيون دو Vn. و Vn مازال ما عندناش الآخر ديالها اون فونكسيون دو N. Vn est une suite géométrique de raison Q. لأن هنا راه ما عاونوكمش تقول كيفاش القضية هذا comment se débarrasser de ce terme، كيفاش نمشي ونجيبو في بلاصتو شي حاجة. كنقولوا بأن Vn عرفنا بأن Vn c'est une suite géométrique، وهذا سي كتسمى لو تيرم جينيرال. هذا لو تيرم جينيرال دون سويت de la suite géométrique Vn. كي كيتكتب le terme général d'une suite géométrique كيتكتب هكا. قلنا Vn est une suite géométrique de raison Q.
l'expression du terme général de la suite géométrique de raison 1/4 et تفقين donc هذا que هو 1/4 Vn égale à quoi V0 كذا خصنا نتفكو من هذا V0 شنو هو V0 هو U0 moins 16 يعني عندنا Vn égale Un moins 16 يعني عندنا U0 نعم ها هو U0 égale 17 إذن V0 égale U0 moins 16 je remplace U0 par sa valeur moins 16 égale 1 إذن غيكون عندنا هنا Vn égale à quoi égale هذا لأن هذا واحد وغنجيو نعوضوه هنا متفقين ها هو دونك UN إيغال داكشي اللي مطلوب منا مفهوم لا ليميت ديالو دابا déterminer la limite de UN سهلة UN راه يلاه قلنا بأنك تكتب على هاد الشكل on a pour tout entier naturel نكتبو هكا je n'insiste pas sur ce qui est écrit c'est à vous de l'écrire et de l'apprendre par cœur bien UN égale هادشي اللي يلاه درناه كي داير هذا il est compris puisque 1/4 est compris entre 0 et 1 فإن الليميت ديالو هو 0 lorsque n ليميت ديال هذا lorsque n tend vers plus l'infini إلا كان عندنا هنا على بيسونس n شوفوا هذا فين كاين إلا كاين بين 0 و 1 on peut aussi mettre moins 1 et 1 بحال هنا puisque c'est positif j'ai mis ça هذا سميتو دونك 1/4 على بيسونس n ليميت ديالو lorsque n tend vers plus l'infini هو 0 والليميت ديال UN شنو هو الليميت ديال هذا كله لأن UN هو هذا والليميت ديال هذا هو شنو هو lorsque n tend vers plus l'infini هو 0 دونك ليميت ديال UN هو 0 بلس هذا 0 ليميت ديال هذا والليميت ديال دونك ليميت دو UN سي 16 متفقين مزيان دابا نمروا للجديد هنا ها هو هذا هو الجديد ردوا البال إن شاء الله أن فيها غندخلوا لي اللوغاريتم ها هو قال لك il faut chercher une valeur de n pour que يكون عندنا هذا الشيء إذا كنطلقوا منه متفقين UN اشنو هو يلاه شفناه UN égale 16 plus 1/4 à la puissance n ها هو راه عطاهم لكم inférieur هذا غنديو هاد 16 هنا ونشونج سون سين متفقين ها هو درنا غير الكالكول وغنديرو هنا LN و LN لا فونكسيون LN est strictement croissante إذن إلا عندنا هذا انفيريور هذا الN ديال هذا انفيريور على LN ديال هذا متفقين مزيان غننزلو هذا هنا علاش لأن car pour tout entier A strictement supérieur à 0 Ln de A à la puissance n égale n LNA n LNA متفقين إذا غنجبدو هذا هنا هذا غيجي هنا من بعد نقسمو ولكن ردوا البال كي داير هذا نيجاتيف إذا خصنا نبدلو لو سونس دو لينيغاليتي كانت سميتو هكا ودابا ولات هكا متفقين كار هذا انفيريور ا 0 وتخصكم تعرفوا هذا الشيء هذا مهم جدا في بزاف ديال سميتوها lorsque x est entre 0 et 1 lnx est inférieur à 0 متفقين من بعد نحسبوه ونقولوا دونك la plus petite valeur de n pour laquelle un est كذا est 7 خص يكون هذا لأن قلنا أكبر من هذا قطعا وشنو هو العدد الطبيعي اللي أكبر قطعا من هذا هو 7 إن سميتو ما خصش يكون فيه فاصلة إن هذا راه نقدر نقولو 6.70 راه أكبر من هذا ولكن ماشي إلا بارتيان با ان إذا خصنا ناخدو اللي كبر من هذا متفقين هو 7 لأن ها هو جاوبنا إن شاء الله ينجحكم ويعلي درجتكم. السلام عليكم.